Hello dol rock kaisa hai na hai lam sugan ketal video ono rok no hangkai tini hangkai sikon sat video sing snai tini asu kotorunya hangkai tini yang hangkai onek dini pore tini borne doar paya ko onek din ngai thangka do pura onek din ngai thangka sini yang tabuk phana se tower mania ko asu area bohai area ekbar wati pege current chol ekbar wati phai tabuk sal ka hama phana se tower se kreka Jio tower se kerja recharge ngang kayak apa re busuk dam ru recharge kali ka kintu video nanya hangkai nai maya video upload kena nih kayak maya sini orang jata ane noko jata cin parawa bahai opos to cole witong bunya yang rok beti cole tong abang saran tangga hangkai nih area buka bahai cole witong ta ta kok ngangkai animo video rok bisi tolog lak bisa parah nong mai hingga tam nih bagai yang video kaiman ya riman ya heman ile nya dua yang ekdom problem ngoi tong hamun nih bagai yang video rok dalok malia rewosi malia itu tam kanewa air badol rong kai ini yang kok bisa saya woi video no suruh kayak disuano pas to entak naidi so ya kereti merong nih dol no saput kayak dong solo to dol rock tabung kai phongai siri tam sana nai tong nai ni dol rock ikono rok nokoi man kana wa beles serangoi tongra kamo kaile oh my god nai dol rock tabung kai ekdom finish kaisne sai nagra kha dol rock mo pura locality mo kono bahar ni ata pura niche ni nok ni fresh mal mo fresh dol rock takle bosone sabo rok sabai ka bosek sabai kana saik na rang kai ngangke dui dino ekta kai sawi tongra khata boksu jorate ngangke dol rok na di wa belai no interesting ke ang no rok no takai se kok sanane musong ha dol rok onek dinungai thangka video ro upload khai mali atam ni bago sini ay asuke network problem mungkha tabuk hono se network maya ko Jio pura zero ngoi thangka hangkai tabung gang khoya sok bai ka nai na di dol rok pura wati mang ngoi tong ha wati mang e kono rok no khna wati ni bagi bahayang tong kai tabung ke sung kaisa dugano asuk lai ja sabka hangkai tabo o jaga asuk lai mani karon ke sung o jaga kisa samung rong mani bagoi kisa xerox khaina ni bagoi ko xerox dugano chongora print out khai tong uta chini kagos rok hangkai norok abono nugoi mana noi komo hingke o kagos sung mono print out khaina kha hangkai tabung kang nogo samung tamung rok khaina ni bagoi taisa tiarong ngoi nagra khata phung sarik jorawo kisa hangkai mongke sarik jorawo adar na nango sini wak no sung sini sa hangke tongya haya daba dol rok na posu paki ja sapna hangka borok jotoni na bohok tong bujotoni na okhimoni tongwa moni bagoi borok na sari na ni bagoi ang bonot sari na bagoi ko mong hangke gundak chung hangka bihai busitu sisaria sung pura direct pura fresh gundak sareo gundak bai mai hangke dol rok amono sung tabuk wak no sari na hangke sini nok wak hangke amoni bagano weight bo mane sikon phono basing oi tongota hingke baksa jaga to wak kotorong tong phono weight komo tam ni baga hangke abo tam sasane dol rok olokai baksa borok sajai aphanonga namani bagang sanani nailiai ko dol rok orongke mai hamni pi hamni rawi ko poni rijak rok nogoi man kana hangke tabuk ang tamo khai tong rok jo tono saima khana dol rok hangke rano judi saja khangke ba kisa tam sanai norok ni bukhabai hamja ka hangkai ba no kisa support khai like and share khai re comment khai re ding tini video no oro na paile re laisnai dol rok taisa malai nai